Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Aluukkut isiginnaartut, Sisimiuni Taseralimmi illorsuaninngaanniit, uani initaaninngaanniit, Appiguk aallarteqqilerparput, tassa Sisimiuniinnitsinni peqqutsit aamma ilaat maani pulaartorivagut, soorlu immaqa takusinnaagassi aappaluttut qorsullu. Tassa timersoqatigiiffiit marluk Sisimiunut pingaaruteqarluartut SAK aammalu S-68 unnuk manna aliikkutarissagut. Taakkunanilu ajugaasut kvartfinalimut ingerlaqqissapput. Taavalu ajorsartut tamarmik peqataanerannut uppernarsaatissaanut pokalinnguanik tuniumaarpagut. Unnugu imatut ingerlassaaq, Taallap oqaasertaanik apeqqusiisassaanga, siulliuniuttarsinnaapput aamma Nukannguaq Kuklinilu aamma peqataasinnaapput. Taava erinaq suna eqqoriarnerlugu paasinassaaq. Erinarsuinnarsinnaanngilarsi kisianni kia atugarivaa imaluunniit sunaana erinaq taanna qanoq ateqarpa. Taava ilisarnarpat Taallanik pointimillu tuniumaarpassi. Okay. Taava unnuk manna imatut oqalorujussuaqqinngikkaluarluta erinarsoqatigiinnissarput aallartiinnariartigu. Aajunalu piareersimagussi nalunaarsuutissara siulleq. Qilersimanata ingerlaqatigiilluta, S-68-ermiut siumukarluta ataqatigiilluta. Qilersimanata ingerlaqatigiilluta. Kikkut? Siumukarluta ataqatigiilluta. Qanormaa. Qanoruna oqarpallappit Inunnguaq? Peter Enoksennikkut. Peter Enoksennikkut ilumoorputit. Aajuna. Taallat marluk marluupput. Aamma taallat marluupput erinarsortaarusukkussi. Inuunermi nuannersut amerlaqimmata, nungunnagit amerliartuinnartitsigit, ajortumimmi taarserartuassagutsigit, ila, ila, ajuussaqaaq. Aliikkusersorutami nuannersoqaqaaq, illarnalartumik siumuiniarluta, siumunngassaqarpugummi naammavissumik nuannisaaginnartumik. Nuannersuujuaannarpit illit inuusoqaatit, ajortumik iliussanatit. Nuannersuujuaannarpit illit utooqqaqatit, aliikkusersorniaannartami. Qilersimanata ingerlaqatigiilluta, siumukarluta ataqatigiilluta, akornutiginik angut soqutiginagit, akornutaaginnassapput. Oqaasiipajuit inuunerup piginngilai, pisariaqaranilu atuussallugit, tassaaginnarniarlimi nuannersussanik katersilaaginnarfissaq. Nuannersuujuaannarpit illit inuusoqaatit, ajortumik iliussanatit. Nuannersuujuaannarpit illit utooqqaqatit, aliikkusersorniaannartami. Unnuk manna, unnuaq aallartilluarlugu S-68-iminngaanneersut pointimik ataatsimik iluatsitsereerput. Aajuna apeqqut aamma siulliuniuffigisassarsi. Peter Enoksen sumi inunngorpa? S-68-ikkut. Peter Enoksen sumi inunngorpa? Eqqoriarparput Itillimi. Itilleq. Aalajangiullugu. Aap. Eqqunngilaq. Assaqutaq. Assaqutaq. Ilumoorpusi. Yes. Uima taassuma pinnappusi tassa. Peter Enoksen 1941-mi Assaqutami inunngorpoq. Apeqqutip unnuk manna tullissaa tikiinnariartigu. Aap. Piareerussi aajuna apeqqutissara. Illit takullutit misigisarpara kissalaaq qanilaaq uummammit pisoq. Misigisarpunga asannilersimallunga. Illit takullutit misigisarpara kissalaaq qanilaaq uummammit pisoq. Misigisarpunga asannilersimallunga. Qanoq erinaqarpa? Tusaqqilarsinnaavara. Illit takullutit misigisarpara kissalaaq qanilaaq uummammit pisoq. Misigisarpunga asannilersimallunga. Ilaqqilaassavara. Akunnerit nuannersut eqqaamajuassavakka. Akunnerit nuannersut puigornavianngilakka. SAK-kkut. Illit takullutit misigisarpara kissalaaq qanilaaq uummammit pisoq. Misigisarpunga asannilersimallunga. Akunnerit nuannersut eqqaamajuassavakka. Akunnerit nuannersut puigornavianngilakka. Tittap. Tittap. Nuannia. Akunnerit. Qanoq? Isumaqatigiinniarpisiuk? Tassa, ila. Nukannguaq. Suu. Ila. Tittap atugaa. Tittap atugaa. Yes. Ja. Taallarpassuit. Tunniussippallaarlugit marluupput. Aap. Aamma S-68-ermiut erinarsoqataarusussappata. Aajuku taallartai. Akunnerit nuannersut. Aap. Takanna. Illit takullutit misigisarpara. Kissalaaq qanilaaq uummammit pisoq. Misigisarpunga asannilersimallunga. Akunnerit nuannersut eqqaamajuassavakka. Akunnerit nuannersut puigornavianngilakka. Najorniti nuannersut pisut. Qamani pigiuassavakka. Erligalugit puigornavianngilakka. Akunnerit nuannersut eqqaamajuassavakka. Akunnerit nuannersut puigornavianngilakka. Ala. Ala. SAK-kormiut pointimik ataatsimik pointinnapput. Oi. Una apeqqutissara siulliuniuffigissanngilarsi kisianni ukiumi eqqortumi taasisut imaluunniit ukiumi eqqortumi qaninnerit pointinnassaapput. Tittap saqqummersitaa nalunngiliuk, nalunngiliummi qulequtalik, qanga saqqummerpa? S-68 siulliorpasipput. 2011. 2011. S-68-ermiut 2011-mik taasipput. Taava immaqa 10. Saqqummersitsinerup eqqoriarsukkua 14. 14. Missaaniusorivara. 13, 14 immaqa. Missaaniusorivara. 14. Nuummi sermit arlaatigut. Naluara. Aat. Aap. 2014. 2014. S-68-ikkut 2011, SAK-kkut 2014. Eqqortorlu tassaavoq 2008. S-68-ikkut qaninneruaat. Immaqa aamma maani timersortarfimmi unammigaangamik taamaattarsimassapput massakkut 2-2. Taava massakkut Erinarsugassatta imaluunniit nanorsiissutissama pingajussaat aana aallartinnaqaaq. Taava siulliuniunnissassinnut aamma piareersimagussi. Imatut nanorsiissutissama aallartaa ilaqarpoq. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. SU-68-ermiut. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Assut. Minguitsumik. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Inuuneqaruit. Takkun niaqunniikkaluarpoq. Niaqunniikkaluarpa? Apingajavippara. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Ila, ilisarnaq. Aatsaat ilaqqalaariuk. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Sunaava? Eqaaliippara. Naa. Aana pattappaluppaa. Taanna maila. Soorlu pattappalukkaa kilinnip. Sivisoq. Aap. Sivisoq. Aap. Toorsinersi. Inuugujoq. Inuugujoq. Appikkusukkussiuk. Ila, inuugujoq. Inuusuk. Atilaaq. Inuugujoq ima. Taannaanngilaq. Suu. Toorsinersi atortikkallarniarpisiuk imaluunniit? Aap, eqqaani kisianni minutseerutiliippugut. Tassuugunnguaq atorunnaarsiссavara toorsinersi. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Sunaava kikkuuppat? Imaattoq. Patsisaassanngilaq. Kikkuunersulluunniit taagussiuk tunisinnaavisi taallamik. Silamiukkormiuusunnguit. Silamiukkormiut. Yes. Aamma SAK-kormiut. Erinarsoqataaniassammata. Aallaatissaai. Imarsuup tungutsorilluni tunivai nuiaat uniffeqarani anorersuit takkukkuni nassatai nunnut malunnartaqaaq. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Aqqutaassanngilaq mingutserineq. Ileqqiukkukuli unitsikiuk. Tassanngilaq nakkaattutit oqaravit inuunerit qatsullugu toqungasutut inuuniaruit nalunngilaat inuiaat malugissagaat. Inuuneqaruit minguitsumik pigiumallugulu erligiuk. Aqqutaassanngilaq mingutserineq. Ileqqiukkukuli unitsikiuk. S-68-ermiut, pointimik ataatsimik aamma pinnaqqipput. Qanoq Erik? Sukkanerusariaqarpugut. Aa, taakku aarit. Iliuuseqarnisarnik. Taava, aajuna apeqqutissara, aamma ukiumik, qanoq, apeqquteqarama siulliuniunnasi, akissaasi eqqortumik taassup imaluunniit ukiumut qaninnerusumik eqqortumik taassup pointinnassapput. Silamiut nuannersorsuaq nuuteeraliaat ateqarpoq Inuugujoq. Taanna ukioq suna saqqummerpa? Siullermik SAK-kkut akitissavakka. Yes. Silamiut nuuteeraliaat Inuugujoq. Ukioq suna saqqummerpa? 84. 87. 86. 87-imiusorivara. Pissutigalugu 86-imi Aasiviimmiippugut aallarteqqaarsulimmik sinneqanngitsut. Upernaviup eqqaani. Taava aappaaguanioqqooqaaq saqqummerpoq. 87. Aap. Ikkusilluteqarnikka. SAK-miut tapersersortaasiif 70 qanorooq. Smartlu kussaasut. Aa, taagissarput. Ja. Ja. 1987. 1987. Qooraq. S-68-ikkummita? 88. 88. Yes, 88. Aalajangiullugu? Joo. Eqqortorlu tassaavoq 1987. Ja. Yes. Aamma taamaalilluni naligeeqqilerput. Naligiitsikkallalaassavakka suli. Taamaakkallalaassappat massakkut ataatsimoorlutik erinarsugassarput. Ataatsimoorlutik aamma toqqarsimasaat Ameralla. Ataatsimoorluta atortussanngorput. Takanna. Ameralla. Ameralla. Tuissit guitarit piareersaarlugit. Ja, ja. Aat. Aat. Amerallak ima Asia. Nasillugu qorsorpalaa. Ulaalerlugu aallarama. Kingumut qiviarmivunga. Takeqaaq, iteqaaq, ilaqinngortoqaaq, oqaluttuaqaarnassaqaaq. Takeqaaq, iteqaaq, ilaqinngortoqaaq, oqaluttuaqaarnassaqaaq. Qanga maani inuulerujoq. Arnaq marlunnut sullissisoq. Oqqanissanngusartillugu. Kammagitsequminnarniaq. Qallunaat tamaqaat nungulerpaasivoq. Pisaraq qallunaat pillugit. Kalavik tamaqaat nungulerpaasivoq. Pisaraq kalavik pillugit. Umiarsuaqallarami. Unnerinnarmi ammerluni. Ornitaqattilerlugulu. Aserorpoq sikunnguagut. Qallunaat takuat sikoqukkaasoraat immerarput pasissagatik. Qallunaat takuat sikoqukkaasoraat immerarput pasissagatik. Qallunaat takuat sikoqukkaasoraat nungoqaat qallunaat nivasik. Hej. Aallakaatilaarniarta. Ja. Uangali. Tassa suli unnuk manna naligiittuarsinnarput SAK-minngaanneersut, S-68-iminngaanneersullu. Pissanganarnerussammat. Suli pissanganartinniarlutigu aajuna nanorsiissutissara. Siulliuniunnissassinnut piareersimagitsi. Takutippat pilluarneq pakkuppakkit siornagut nalusarluinnara. SAK-rmiut siulliupput. Takutippat pilluarneq pakkukkakkit siornagut nalusarluinnara. Siornagut nalusarluinnara. Sikasakkuut. Aa, naamik, imaattukkut. Siornagut nalusarluinnara. Ala. Erinarsorpalukkaluarpaa. Aa. Siornagut. Aa. Imaattoqalaa. Takutippat pilluarneq pakkukkakkit siornagut nalusarluinnara. Aa, naneruakkut. Naneruakkut. Yes. Aajuna. Pattatsilaarniartigu. Pani. Arvanam. Maippa. Taava una. Una. Pilluarneq. Sua. Pilluarneq nanileqaara. Ujagaara. Perluit nalaani ukiuni. Tappingeqasutut uitsikkamma. Takutippat pilluarneq pakkukkakkit. Siornagut nalusarluinnara. Aa, pakkukkassi kissalaartusi. Annaarusunngeqaassi asavassi. Silarsuup nuannissusaa inuuffigisarput. Sernissussavassi perluinut. Inuunera sinnerlugu. Inuunerup nalunartuisigut. Manna nuannaarlanga suli najoratta. Sumikkaluarutta najorakku. Uummat kissalaarfigisara. Yes. Yes. Taamaalillutik SAK-kkut pointimik ataatsimik siuarput. Aajunalu apeqqut siulliuniuffigineqartussaq. Kia taalliaraa? SAK-kkut. Kia taalliaraa? Pilluarneq. Soorunami paarsaarpit siulliuniukkassi. Nipituumi eqqarsarusukkussi. Aa. Isumaqatiginninniartuuneq. Unammisaqatigiikkatta ila. Arlaat taagutsigu ikkua aappaa taassagamikku. Naa, naa, kia, ei, ila, ila, ila. Aat. Ila. Qanoq isumaqatigiippisi? Niels, aat. Niels Platou-utinniartigu. Niels Platou, aalajangiullugu. Ja. Aap. Aamma eqqorpoq. Ja. Yes. Taava aamma unnuk nuannerpallaaqaaq. Ingerlaqqissaagut. Aajunalu apeqqutissara aamma siulliuniunnissassinnut piareersimalluariarussi. Atagu imeqqaalaarallarta ilaa erinarsorluni aamma skålilaartarluta. Suu, skål. Suu, ilumut ilaa. Kinnili missaarnikuugatta. Aajuna apeqqutissara. Asaneqarnerup nipaa uatsinnut tutsiuttartoq. Qannerup nipaa uatsinnut tuuti. Rasmus Lyberth. Rasmus Lyberth. Ajoraluarpoq. Ii. Ja. Tassa. Asana Qannerup Kissappoq. Nipaa. Kissappoq. Aamma marluupput aajuku. Misigisaq nuanneqaaq, ilumut takorloornaqaaq, nunarsuaq kusanaqaaq, ilumut nukittornaqaaq. Inunera nuannersoq ilissinnut takutillara, neriullunga misiunissamut paasillugu inuussasusi. Nipanerup anersaama illit pigiuassavat, taassumami inunerit siunissamut ilagissavat. Asane Qannerup nipaa uatsinnut tuutsiuttartoq, qujalluta atorparput neriunnermik nipeqarmata. Ananaga atataga qujavugut pereersunut, inuunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipanerup anersaama illit pigiuassavat, taassumami inunerit siunissamut ilagissavat. Ananaga atataga qujavugut pereersunut, inuunissimi nuannersut inerneri aajuku. Nipanerup anersaama illit pigiuassavat, taassumami inunerit siunissamut ilagissavat. SAK-kormiut pointinnaqqipput. Yes. Godt. Yes, aajunalu aamma apeqqut siulliuniuffigisassarsi. Rasmus Lyberth sumi inunngorpa? SAK-kkut. Maniitsup. Rasmus Lyberth sumi inunngorpa? Taanna. Maniitsoq. Maniitsoq. Aalajangiullugu. Erik, isumaqataavit? Isumaqataaniarlanga. Nukannguaq. Ja, ja, nalunngilarput taanna. Salloqi. Aat. Suu. Eqqorpoq. Aa. Aamma pointinnassuuvoq. Taava massakkut ukua pulaartorisagut timersoqatigiiffinninngaanneersut maanngaanniit paasinialaassavagut sulerisarnersut. Siullermik S-68-ermiut immaqa oqaluukkukkit. Inunnguaq, sulerisuuit S-68-imi? Tassa arsartarpunga. Taava qanoq akulikkitsigisumik arsartarpisi, sapaatip akunnerani qanoq qasseriarlusi? Marlunngorneq, tallimanngorneq sapaat. Taava arsaraangassi amerlasarpisi? Ilaatigut. Suli amerlanerusinnaavusi taava? Suu. Sisimiormiut isiginnaarussi S-68-ikkunnguaq arsartartut suli amerlanerusinnaapput. Okay? Taava Aka. Illit S-68-imi sulerivit? Illersuisartuuvunga. Illersuisartuuvutit. Kisianni illersuisarnerpit aamma saniatigut tapersersuisarputit. Ja, aningaasannanniaraangata ikiuuttarpunga. Tassa timersortartuuteqaravit S-68-imi. Tassa ilakka S-68-imi arsartartuugami. Yes. Torrak. Ukua SAK-kormiut aamma marsilaassavagut. Erik, SAK-mi sulerisuuit? Suna tamaat. Suliassaaleqinanngittaqaaq, peqatigiiffilerineq, timersoqatigiiffimmi sungiusaaneq, meeqqaninngaanniit inersimasunut utoqqasaanut angutaarnallu. Taassuma saniatigut aamma katersiniaanerit allallu aamma ingerlanneqartarput tassa. Suliakka siammasissorujussuupput aammalu nipilersortartut ilaannikkut aamma tikisitsisarpugut aaqqissuussilluta angalanissamut katersiniaanerit assigisaallu sungiusaasuunitta saniatigut. Kisianni soorunami taanna peqanngillatsiarnikuunera Nuummi Naalakkersuisuunerma nalaani unikaallatsinnikuugaluarlugu massakkut aatsaat una timersornertaa taanna aalluppara. Sungiusaaneq taavalu oqarneratut ila arsaattartut ikilisimanermik maani Sisimiuni taamaattumik taakku SAK-kormiut aamma uanga aallartisiniarsarivakka angutitai unittoorsimasut illoqarfiup annerpaat tullia arsaattartoqanngitsoq eqqortuusinnaanngimmat tassani sassartitaqarnissaq piareersaatigivara. Aarit, Sisimiormiut arsariartassaasi SAK-mut S-68-imullu. Paninnguaq illimmi? Paninnguaq ukiorpaalunni håndboldertartuuvoq. Taava kisianni naggataartuaannartuunikuuvoq. Taava naggataartaraluarluni kisianni amerlaqutaasarpoq massakkut. Kisianni suliffinni peqqutigalugu ilaatigut aallaqqasarnikka peqqutaallutik massakkut akuttortilaaqavara. Aap. Kisianni suli timersortarpunga. Timersortartukujussuit utoqqaliarsaartarfimmi 30 ukioqaleraangamik soorlu unikaallaamillutit, Nukannguaq qassiliissamaarpa immaqa? Qassani qamma. Ila qaamasagut. Kusanai. Ilumut. 50-inik ukioqaraluarlutit suli taamatut. Ja, ja. Tapersersuillutit. Suu. Aamma nuannarisuugakku timersorneq, sungiusaasartuunikuuvunga aamma inuusuttunik meeqqanillu. Inerititseqataasutut aamma misiginartarpoq taama perorlutik tingigaangamik taavalu kakkattut tassami pikkorilluinnarlutik sassaraangata nuannertaqaaq. Kisianni aamma illersueqataasarpunga, nipitooqataasarpunga SAK. Ja, ja. Isiginnaartut kaammattuinnarsinnaavakka nunatsinni unammersuartoqartillugu Sisimiormiunik aamma amigaateqartaratta SAK-mut S-68-imullu sungiusariartarniaritsi Sisimiormiut. Okay. Nå. Unnuk manna ingerlaqqinnginnitsinni pointit takulaartigit. En, to, tre, fire, fem, seks, syv. SAK-kormiut arfineq-marlunnik pointeqarput, S-68-ermiut pingasunik pointeqartut. Nalunngitsorujuk. Aa, nalorsiissutissara. Unnuk mannalu erinarsorneqartussat arfinilissaat nalorsiissutini. Ima. Nalorsiissaanga. Arsaakkiarta ajorsarutta qianata. S-68-ikkut siulliupput. Arsaakkiarta. Nuka ajorpoq. Marina. Marinakkut. Yes. Aajuna. Nukangaqarniarpara. Takanna. Taanna aamma ila. Qataappallaanngikkunik tassa qujana. Nukanerta. Arsaakkiarta ajorsarutta qianata. Nuka ajorpoq qialerpoq. Nukana tassa qiajasoq. Angajuma. Angajuma. At imaattuamiuna tigu. Okkernerujusuttu. Angajuma. Angajuma. Qiakkaarisarma. Aa, tassa aallartikkaluarpusi. Aa. Angajuma. Qiakkaarisarma. Angajuma. Arratsillunga. Angajuma. Asanerpaasama. Angajoralu. Arsaakkiarpugut uagut ajorsarutta qianiarnata. Ajorsaratta, ajorsarattali qiakkaarimaanga. Hej. Ilumut. Pointimik ataatsimik, pointeqarput. Taavalu aajuna aamma apeqqut siulliuffiginiarneqartussaq. Angajuma Marinakkut atugaraat kialli taalliaraa? S-68. Hans Lange. Hans Lange, aalajangullugu. Aka isumaqataavit? Angiinnassaanga. Angiinnassaatit aamma ilumoorpoq. Hans Lange. Unnuk mannalu nanorsiissutissara erinarsuut kingullerpaaq aajuna tikippara. En, to, tre, fire, fem. To, fire, seks. Angusinnaavasi, naligiilersinnaavusi sukataarluarussi. Okay. Kisianni ajugaarusukkussi sukataartariaqarpusi. Aajuna nanorsiissutissara. Aatsaat takuat. Atu uatsilaaq, uatsi atunngikkallarput suli, aana, ataasiaq apereqqilaassaanga, siulliunni uteqqilaassaasi, tusaasakka ataatsikkoramik. Aatsaat takuat, tikeqqammerporooq. Aqqut takivoq. Qanoq? Aqqut takivoq. Aqqut takivoq, ilumoorputit aamma. Aajuna. Qarsukkut. Akupatinniaq. Aatsaat takuat. Tikeqqammerpoq. Aasanniilerputit. Aamma isinga tunginnukarnera. Oqarfigeqquuvoq. Aasavagi. Aasavagi. Asanaqigavit isigisaq una kusanaqigami. Aqqut qaamavoq. Aasanniilerluni. Maannaqquagi. Aggeqquagi. Nuannisaqquakkit. Aasavagi. Aasavagi. Asanaqigavit isigisaq una kusanaqigami. Marluulluta atorluartigu. Asanninneq illit pigisaat qiimanngisaannaruk. Yes. Aju. Aajuna apeqqut aalajangiisuusussaq, pointimik ataatsimik massakkut nikingapput. S-68 pointinnappata apeqqummi allamik nalorsiumaarpunga naligiittoqarsinnaanngimmat. Uanilu apeqqummi Nukannguaq tunuarsimaaqqussavakka inussiarnersumik. Qarsukkunik nipilersoqataagavit. Ila. Paninnguakkut eqqoriaassagussi Nukannguaq imaattornereersaalaassavarsi. Aajuna siulliuniaritsi, kia taalliaraa? SAK. Erik, Nukannguaq oqaqqusaanngilatit. Imaattoq. Albert. Kia taalliaraa aqqut takivoq? Soorlu Pavia Peter. Massakkut Siif 70-iuvutit pinngitsuunngivillutit. Qanormaa. Taanna Noahsinni. Alberti. Albertiuniarlugu. Qanoq, Albert. Akiniarpisi? Albert Damgaard. Albert Damgaard. Aalajangiullugu. Aap. Aap. Eqqorparsi. Yes. Yes. Pikkoripputit, Nukannguaq, pikkoripputit nipangersimasinnaagavit taamatut. Yes. Qanoruna. Taava ajugaasut erinat atugassaat atunnginnerani tammajugittussaanik ukua S-68-ermiut qujaffigalugit. Peqataasimanerannut inunnguamut. Aammalu Akamut qujalluta. Peqataanerannut. Maatoq. Siumut Amerlukunuk takanna. Ja. Kissaateqarnikuuvugut ajugaassagaluarutta, ajugaagutta pitassatsinnik. Pitaareqatigut. Paninnguaq taallaaleqarnermi. Naa, peqarnerpoq. Kisilerpusi ilaa? Ukua immaqa piteqatigissavugut, naa. Nutsuiaq pattagiarlu. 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 Nunama asanartut qitornai. Isumaallutitut pigisai. Angutitut angusassaqavissuaq. Peqataaffigivakka ilaa. Perusuussuseqartoq nunanni. Angutaavoq sapissusili. Siunissami qaffakkumaarpoq. Ilungersuuteqarnermini. Maani aamma nunanni amerlooq. Piareerpoq sulissalluni. Imminit angajulliureersoq. Peqataaffigisussaallugit. Sungiusarneq nakuussutivittut. Isumaallutilik tassavaat. Angajulliit unammissagukkit. Pikkorissisimareerpullutik. Takutitsineq pitsaasoq aamma. Takoreerpaat nunaqatigiit. Suli aammalu allat isaannut. Suli pitsaaneq saqqumilik. Unnuk manna Amerluk inuttat. Fisteqarmata pinnersumik. Erinarsorfigaagut tamaasa. Qaaqqusaasut ilanngullugit. Ja. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.